Going too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Cause I love the adrenaline. Kas ar strollad-se o klask gounit un nebeud metroù, met bon, diaes e seblant bezañ an traoù evit tout an dud aze. Ya, aze, bravoik da rederien e renk lavaret, an neac'h ar c'hours zo echu kijomant. Peogwir aze eo kaletañ bremañ da ar redadeg, hag emañ zo vont e-unan, met ar re all n'eus ket lavaret nann c'hoazh ivez, setu chom a ra c'hoazh dezhañ 15 kilometr un tamm bihan muioc'h. Sell tro-kein 'mañ penaos 'mañ an dud, met nerzh n'eus bet, hein. E zo bet ar prima evit pignat ar c'her-se gant mein rul un tammig pep lec'h, er bern tud a bep tu deus an hent, hag e lod all n'o deus ket kement all a nerzh, lod a zo paouezet, hein, gwelet e vez paotr a skipailh Baloise, aze zo chomet a-za kreiz an hent, marteze toullet e rod gantañ, hag emañ neuze kampion an Norvège, penn ar jeu. Ya, hag gant an nerzh m'en deus lakaet, ar all zo bet el e vandenn laboused neil war egile, int bet tout aet da nijel gantañ hag aze zo e-unan bremañ war ar penn kentañ ar redadeg. Met tud zo war-lerc'h m'int ket pell, me soñj ar re-mañ ma n'eus nerzh c'hoazh e c'hellent pakañ anezhañ a-raok Lanniliz, peogwir me ne gaout diloù kenañ e rin war Lanniliz, hein, setu attention da bilañ, an hent zo gleb. Met ar rederien zo tostat dezhañ linenn fin ar redadeg amañ. Donc e pasin erruj da gentañ hag e chom div dro da warc'hoazh, quoi. Evit fin ar redadeg. Setu bremañ ar strollad bras zo tro-kein, ar re zo echu ar redadeg dezho. Peogwir ne gav ket din e c'hellfent dont en-dro a-raok fin. Bremañ piv anezho, ar all m'int ket pell war-lerc'h, an traoù zo start c'hoazh, hein. Paotr e roched gwenn gant banniel an Norvège a zo Rasmus Tiller e anv, e zo deuet a-benn d'en em dennañ deus ar strollad penn aze barzh ar c'her a zo o paouez tremen. Hag gwelet e vo ma teu a-benn da ruilhañ kre a-walc'h evit chom hep bezañ adpaket, met chom a ra memes tra 15 kilometr a-raok en em gaout amañ war al linenn e Lanniliz evit Tro Bro-Leon 2018. Ur strolladig all a zo en em stummet en-dro war e lerc'h, gant kourserien ar c'hreñfañ, kourserien kreñfañ an deiz, met a zo deus leusket dezhañ memes tra da gemer metrajoù lañs, meur a gant metrad lañs bremañ, setu bon, gwell e vo ma teu a-benn d'en em dennañ fin ar gont aze benn 15 kilometr. Ya, gwell ez eus tro-gein dabot da Vandenberg, komañs pont Kopoan niziesker ma ivez, dabot edo krekinañ. Me soñj en zo negaet kostet da Denis amañ n'eo ket bet war an dro. Maleüruzamant dezhañ, matre ne ket bet gellet c'hoari evit ar plas kentañ. Bon, n'eo ket echu ar redadeg c'hoazh, hein. Met an dud zo unan eil war egile bremañ, peogwir an traoù zo da vezañ diaes, an diesker zo deuet da vezañ kalet gant glav. Ben, nerzh renker kaout c'hoazh, rabot eo reiñ tout war an dro, peogwir zo div zro hanter d'ober amañ. Ben nebeut aze emeur neuze emañ Rasmus Tiller o tont e-barzh bourk Lanniliz, en diskenn a vo evitañ hag da c'houde e pigno amañ war al linenn evit tremen evit ar wech kentañ, hag war-lerc'h e vo div dro war an hent fin gant div wech ar ribin fin, n'eo ket ar ribin diaesañ tamm ebet, met riskloù zo tav da doullañ ur rod, da gouezhañ mestra, da dreist-holl abalamour d'ar glav zo bet Ya. un nebeud munutennoù aze. Riskl a zo tav, hag bon, gwelloc'h bezañ eveltañ war ar penn a-raok eget ar re zo tro-kein, evel-just. Mais attention, renko d'ober, peogwir ar ribin-se n'eo ket diaes-diaes, met douar zo warnañ un tammig, setu vez ho lipous. Gant ar glav ma 'z eus bet, forzh penaos, evit gounit vez renket mont dilou. Petra ranker ober e pa vezer e penn a-raok e Mosse, pevarzek kilometr deus ar fin, quasiment ur redadeg a-enep d'an eur eo an ae contre la montre, e Ah, ya, ya. unan arabat treiñ kein, klas gwelet plec'h ma real bep div vunutenn. Nann, nann, de e zo partiet bremañ. Roen eus un taol nerzh sevel mezuel. Bremañ ben partiet eo setu rabodian sellet trokein n'eo ken. Kar mazel trokein alies ar all te velo o emañ zo just. Ne gred ket en e zivesker hag e vo tu ad pakaniañ. Kalz traoù a zo memestra tammig psikologel ivez barzh ar c'hoursoù, traoùigoù munudoù hag a ra beatrer pe n'oc'h ket quoi. Mandareb soñj me ra blavez zo Jérémy Roy no gred nahe edo bet paket chomanet en deut da 50 metr dehouta hag an em sellet neil egile ben egile deuet da hounit. Varlene ye me oa me bet un tammig memestra tostaet an tropelad deus Bakaert hag Damien Godin a-benn a fin oan ket en em glevet hag n'int ket deut a-benn jamez da adpakaneo hag e oa bet ar sprint etre an daou gentañ hag e oa ar maout gant Damien Godin na veler ket ket nirio war ar penn a-raok lammet eo deus ar strollad giz ma soñjem evel just e oa gwelet veze oa ket nerzh gantañ ket. Nan, lavaret noa dec'h mintin noa ket memes nerzh e blamañ e blaiz paset. Mais soñj pa eo aet war an a-raok erioù neus roet re en un taol. Hag a-wechoù pa vez graet un taol kalet nahe, vez ket gallet rekuperiñ hag eo diaes da oude, hag a-batre gaon evel d'ar re all n'eus pas ket poan diziesker, ne ouez ar ket, mais bon, ma ket gen war an a-raok. Amañ eus mer a hini c'hoazh zo prest da hounit, Cyril Gauthier zo aze, mais Cyril evit gounit e renko... Oh, mont a ra dilou a-walc'h, mais soñj eus tud... A zo primor egetañ war a linenn. Vit ar poent, ben n'eo ket etre ar reze e vo graet ar jeu, met ben, gant Rasmus Tiller, kampion bro Norvège, evit ar poent ar muiañ a chañsoù peogwir emañ gant 15 segondenn lañs dirak ar re all. Hag an dra-se ba c'hellche bezañ trawalc'h, ma ne zo ket ar re all ben d'en em glevet asambles. An dra-se vo gwelet ben un nebeud munutennoù bremañ. Ya, mais Meraini zo komañs kaout parce qu'an eil a reder de skipailh ar c'hofidis eo Laporte. Setu mezoñj eo an den ma'z a di an diloa war al linenn diwezhañ. Setu lod de c'hoarin ket gantañ, e ren ket a labour evitañ. Ha maleüruzamant dezhañ ma unan n'eus ket den bet a jikorner, setu eo oblijet da lakaet di fri poent zo war an a-raok hag a matrehe an nerzh amañ kodea. Pe lakaat e fri dirak, pe leuskel penaos Tiller davant e unan war zu an trec'h. Gwir eo, ya, n'eo ket eaz, hein. Mais Laporte neus eskipailh e trokein bremañ, donc mais men ket pell. Men ket pell, 15 segondenn hervez ar c'hrono. Ha setu neuze an eil ribin diwezhañ, chom a ra... Ah, e pase un div wech ros barzh. Div wech e tremeno... Ah, ya, div wech a-raok peogwir e chom ter gwech da dremen war al linenn c'hoazh. Peogwir ne gaen an toal lec'h an iliz e pasen bar ar ribin hag a da c'houde pa pasen war al linenn chom daou zro da ober c'hoazh. Bon, abalamour c'hoazh ne vo ket bet tro Bro-Leon ur c'hourz aes evit ar gourserien gant ar glav ouzhpenn war ar fin aze hag e veler diaes bep tro ma vez ur c'horn-tro e vez diaes adlañsañ ar mekanik, adlañsañ ar marc'h-houarn ar re zo war ar penn diwezhañ a seblant kaout poan no zivesker, met dre ma zeus ur plas en top dek da hounit e chomont memestra hag e talc'hont davant, met gwelet vez memestra e skuizh an dud. Ya, gwir eo hag a trokain, mais meus ket gallet naounea, me kaftin eo Olivier Logag eo c'hobar labour bremañ, mais foz penaos Olivier evit gounit e renko mont unan war an a-raok maioe, hein, meus ket gwelet mat dibenn da vot. Hag a ez eus e reder e blamañ, ben, na zo an dravad, a skipailh Fortuneo Samsic eus unan an izo kichamant diwezhañ aze, eus an ket piv eo, mais na zo an dravad, peogwir e blamañ tro ma lavaram dabot n'eo ket bet gwelet lies. A lies eo bet gwelet war ar redadegoù, war an a-raok, met gounit n'eus ket graet c'hoazh e blamañ. Setu o poent eo. Dec'h e oan ivez war ar bazar pevar hag a deus graet ar c'hourz pa tout, a-raok ma grogfe ar pennoù bras da plantañ hag n'int ket deut a-benn da vezañ trec'h en-dro, met gwir eo n'eo ket diaes eo-se bezañ ken pell e-barzh ur bloavezh marc'h-houarn ha non pas bezañ gounezet en tra an dra evit ar fichañs ar skipailh an dra n'eo ket mat morse. Alies vez gwelet, pa vez gwelet er reder da skipailh gounit redadeg, da c'houde vez ar re all ben vez an trankiloc'h hag a vez gwelet gounit meraini da c'houde stu war al lec'h. Setu ar rederien zo tostat der kilometr diverra, me gant diouz ro d'ober c'hoaz. Hag an an zo gleb kinan, setu troma lavaran deoc'h dabot ar ribin zo lipous. Hein. Ar renket d'ober attention ar redadek, ar rederien war, war plij. Setu... Ah, Un toull zo memestra, at paket lans gant Rasmus Tiller, kampion an Norvège, hag a zo deut a benn d'en em zizober deus ar real. E-barzh ar ribin diez diveza, ar c'her divea, nebeut de kilometrajoù zo bremañ. Ahe poa lavaret Louis e tremen fe an traoù, hag ba vid ar poent e mar gwir ganit. Ya, gwir eo, ya, berek a lavaret, me amañ me neil sellet e egile, hag a reket d'ober attention, parce que egile roar a rengreitou inerz, da houde ver ret diver. Oh, a pilet war a leur, pilet eo Rasmus Tiller en ur c'horn tro, a blamour d'ar glaou marvat, ne veler ket vid ar poent peta zo c'hoarvezet tre, me diez kenan evitan hag a vo at paket diez un a sapre tol diez evitan, a setu e at paket gant an tropelad padal e oa oc'h ober ur sapre numéro a he dirag an daoulagad barz tro bro Leon. A dipitus kenan evit pot bro Norvège ai. Hein. Ya, na zo kalet, hein. Oh là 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 là, hag bon, ma joum nerz der c'hoaz e hello d'ober an tol menak betrehe, me on eo ezer kere. Me a ez eus tud trokein, n'eus ket n'int ket bet gwelet o fri na raog c'hoaz, hein. Setu vo advelet dustu pezh o c'hoarvezet gantañ. E giz ma veche chomet e roz stanket pe chomet stanket ar frein ma tese nous ket giz ma veche paouezet e war houarn a greiz holl ae. Ma tre on a gaet re zilou hag an eus frenet en tammig bien hag a giz ma edo kostechet, e ben ar ro da dre neus eo e kuit, quoi. Peogwir an an zo gleb kinan, hein. Ah, e vez gwelet, ya, e vo gleb mat an en evit ar sprint fin e vo ret teul ar evez. Gleb mat ar rochedouye hag an dremmoù zo louz, an ae zo vez beploaz pa vez tro bro Leon evel just, mais bon, ba, pep tra zo da adober en dro vid ar strollad-mañ gant dek pe 12 kourser e-barzh, en o zouez neuze Tiller, Rasmus Tiller. Ha setu taget dija an Tud er an Breizh. strollad, Gauthier, Cyril, Cyril Gauthier o tont da heul ur c'hourser all. Le Gat, Olivier Le Gat. Olivier Le Gac ha Cyril Gauthier potret Breizh a n'int ket bet gwelet evit ar poent kevese war an araog hag deus c'hoant d'ober an dra bennak amañ Me war gwelet tro beus piv zo deut eskinan ne rod o la porte ene zo sellet er zon dud me kastin e hogel lakat en dra bennak war i ben enez. Ah, e bremañ en em gontontont da kontroli a tout an dud ner de ha krekinan neuze. Hag a dean ver ba, un dravat vid an den kre eo, hein, hag a blij nahe dean an tammig bien glaou, an den der nord eo, un chti eo, setu habituet der glaou, quoi. Hag an eus c'hoant da bourat gant Cyril Gauthier, hag an Olivier Le Gac, Setu Cyril Laporte, Olivier Le Gac hag Gauthier hag a deus kemeret un nebeut metraj ou lans a rezez o potret kre met bon vid ar poent nem zellon an eil hag egile ha neo e ar ket ba, piv a neus ar nerz an izivesker da glask en em zizober deus ar real. Me chebe no blaz ar eman deus nerz, me che gotozet fin ar ribin. Ni ket dangerus fin ar ribin, hag a ahe gohodek on sevel en tamin, hag an gain diouzh pas pell da halinen, me soñj eo ellec'h me che gellet lakat minou, hein. Bremañ bupini e soñj pezh ar mara. Evel just, met tout ar reze forz penaos a zo deut en dervezhioù paset da welet an en hag an avez mat evit ar re deus graet dija penaos ar course tro bro Leon ar blavezhioù paset, memez ribin e vez bet ploaz evit ar fin. Setu an holl a oar peler ez eus ur c'her bihan pe ur c'horn tro un tammig diesoc'h evit ar real evit klask lakaat enten hag ba, evit perak pas mont betek a linen e unan. Me gant ar bar glaouz eus bet davot pezh amañ eo drôl, n'eus ket bet gout meus ket soñj, bet gwelenner kem lipous. Setu an draoù goum chañj pa ez lipous. Lod vel deus tu eo dangerus hag al lod all ne venant ket, setu maleüruzamant davot gant egile bar an an goudron, eo et da rul hag an ahez zo drôl a-walc'h pas me gav drôl a-walc'h eo pidet, bon me soñj neus graet er fot menak. Hein. Setu ar bremañ ar reder der skipailh ar C'hofidis zo lakaat en tenn all. Daouin deus ar C'hofidis e-barzh ar strollad da divea gant 13 kourser e-barzh hag e-touesk an 13-se emañ evel-just an hini zaio ar maout gantañ amañ evit tro Bro-Leon. Gwelet a reer tamm-ha-tamm ar re zo choumet war an adre o tremen dirazomp war al linenn lod deus ur sapre dale bremañ met dirak neuze int 13 hag etre an 13-se en o zouez Damien Godin ma welan mat. Ya, deuet en dro barzh ar strollad hennezh a c'hellche bezañ souezhadenn an dervezh kredet hon eus bremaik e oa re skuizh evit gellet heuliañ met benn ar fin dre ma'z eo chomet an holl d'en em sellet en deus bet energiezh a-walc'h da adpakañ an dale hag emañ aze gellet a rache marteze profitañ deus an nerzh a chom gantañ evit souezhañ tout an dud. Ya, gwir eo, me n'eus ket l'air derc'h tranquil war ar ribin, hein, peogwir eo gomp lakaat brake bras kinañ, setu n'eo ket aes ar ribin e vez ranket lakaat brake bras a-walc'h, met aze giz ma eo lipous, ben koll ra diouzhtu 10 metr, 50 metr, hag an ae pa ez ranket labourat bep tro da zont en-dro, ben bichou an nerzh e skolet. Met souezhus eo memes tra gwelet hennezh o tont en-dro, padal e soñje deomp en oa kollet ar c'hours. Bon, en un dro diwezhañ ma chom tout an dud d'en em sellet, e c'hellche tennañ e jeu memes tra. Me soñj Laporte vezo diaes. Setu neuze ur c'hourser en da benn eo Christophe Laporte a c'hellche bezañ trec'h evit a wech kentañ amañ e Lanniliz. Ya, sellet mañ en tu div, en tu kleiz, pas a unan war an a-raok e tu war e lerc'h. Nerzh en eus c'hoazh hag eo ar sprinter. Enfin, na vezen ket tout an dud zo barzh eus rederien all, met n'eus ket bet tro da welet piv eo. Gwelet em eus e oa Mathieu Ladanius gen eus ouez. Bez ez eus ivez Olivier Le Gac hon eus lavaret bremaik. Steen van Zandenberg a tle tav barzh ar strollad ivez. Cyril Gauthier evel just hon eus roet e anv bremaik hag a zo war ar penn a-raok adarre ez o klask kaletaat ar c'hours ha marteze plantañ un tenn e-giz va peus lavaret pa vo un tammig diaesoc'h an hent marteze. Ya, met Cyril neus alies e ra re labourat. Enez bet da labourat, habituet da labourat vit Bardet, met amañ peogwir neus c'hoant gounit, ra vo deuet da war re. Hag ar C'hofidis o tagañ an tropellad adarre Laporte ha ne c'hortozfe ket neuze bezañ gant e-touesk ar sprint hag a glasfe marteze mont e-unan hennezh en eus nerzh en e zivesker war a seblant. Ba ya, pa vez gwelet er sprinter d'ober traoù nahe, ben n'eus nerzh kinañ. Alies e sprinter, ben c'hortoz al linenn diwezhañ hag aze matre n'eus c'hoant skuizh anezho. Ha gwelet piv matre e zo war-lerc'h, n'int ket bet gwelet war an a-raok, n'eus diaesker c'hoazh da stankañ an toull ma n'eus c'hoant d'ober. Deuet an heol en-dro amañ e Lanniliz daoust ma'z eo gleb tav an henchoù emañ ar gourserien o vont a-benn nebeut de segondennoù bremañ da dremen evit an eil kwech dirazomp amañ war al linenn d'en em gaout hag e chomo dezho neuze un dro dezho hag war ar penn a-raok e kaver neuze un 12 bennak a gourserien hag Christophe Laporte paotr ar skipailh ar C'hofidis gant e roched ruz hag a zo bremañ evit hor Louis Leroux an hini krefañ war a seblant e-barzh ar strollad. Ah ya, bremañ ma c'hober a i labour man eus d'ober, met sur me soñj en i benn emañ mat kenañ n'eus ket aon d'ober labour, chom en-dro d'ober c'hoazh hag a troukein emaint sellet leil d'he egile, na n'eo ket an dra vat. Met un bennak da skipailh Direct Energie renk o bouch peogwir ya daou ivez da vot. Ha neuze paotr ar C'hofidis e penn ar jeu gant un tropellad 12 war e lerc'h. Ne n'eus ket kalz lañs met men eus nerzh ne zivesker e c'hellche mont betek penn ne chom nemet bremañ 4 km hanter evit anavezout anv an hini a vo trec'h ar blamañ war tro Bro-Leon. Piv zo tont war lerc'h n'eus roet un taol war al linenn Godin. Ni gave deomp edo marv, met n'eo ket c'hoazh an den. Setu. Ioul c'hoazh. Er match a veche mateze neuze etre a skipailh Direct Energie gant ur rochedoù melen ha du hag Damien Godin an hini zo bet trec'h amañ warlene gant an nerzh a zo gantañ hag neuze Christophe Laporte hag a zo unan a zo bet gwelet war ar penn a-raok abaoe penn kentañ ar bloavezh aze ha neus graet koursoù brav dija hag hirio emañ o tiskouez ez eus nerzh gantañ. Ya, hag aze eo partiet, ma ket pell ken, 4 kilometr. Me soñj, ma n'eus graet aze, e roar n'eus nerzh c'hoazh, setu bremañ eo aet, ne c'hell ket ken en distreiñ, hag amatre n'eus c'hoant bezañ tranquille war ar ribin, no pas kemer re a vitesse, skuizhder da bilañ. Bremañ chom ken tostaat ratao d'he linenn, ar all zo n'em sellet neil lec'h egile. Ani ma rei a lavour trokein bremañ e roar e vezo paket da c'houde war al linenn hag n'eo ket nerzh a-walc'h quoi. Met Godin n'eus ket lavaret nann c'hoazh. Tro ma vez lavaret, na e vezo graet à la force du jarret. Ya, gwell e vo neuze gant penaos diouc'h ar piv ez eus muiañ e chom ar muiañ a nerzh goude kaji 200 kilometr bremañ, goujet 200 kilometr bremañ, ne chom nemet 3 kilometr hanter evit en em gaout amañ evit ar wech diwezhañ war al linenn e Lanniliz. Deuet eo an heol en-dro hag e vo gwelet neuze dignan an heol piv a vo trec'h, piv vo trec'h barzh war ar c'hourz diaes-se hag a zo tro Bro-Leon. Piv a bako poenchoù kib ar vro e hirio goude penaos Benjamin Hiver der e tro penn ar bed. Ya, ha glav zo chomet a-sav war al linenn amañ ar plijadur d'an dud, met glepet int memestra. Setu me ar rederien zo gwashoc'h peogwir int glepet mat. Godin zo tao an eil plas. Me soñj e vezo kontant ma vez ket paket, me c'hell ket paket egile a-raok. Egile n'em zistro ket gen, mais aio, war ket Mateuio Aven da vont e unan betek ar fin. Christophe Laporte deus ar skipailh ar re ruz ar C'hofidis hag a zo vont da antreal ben un nebeud segondennoù bremañ evit ar wech diwezhañ barzh ar ribin. Pempvet ribin warn-ugent ma ne fazian ket, un tammig muioc'h c'hoazh zoken. Neuze seizhvet ribin warn-ugent digarezit ac'hanon. Emañ o antreal barzh ar ribin, n'eo ket unan hir, 700 metr nemetken, met giz ma veze lavaret bremañ ganit Louis, gleb eo, setu e c'hell bezañ ar rinklus da ziwall zo evit neuze evit paotr ar skipailh Kofidis. Hag dreist-holl gant ur sapre kourser war e lerc'h, Damien Godin an hini zo bet trec'h warlene. Ya, me gav ket din Godin e c'hellfe pas kaneañ war ar ribin peogwir Godin gant labourat muioc'h gant nerzh hag a Laporte zo fin a-walc'h, souplesse ez a gantañ. Donc me gav ket din e c'hellfe pas kaneañ. Me ouez ar ket, hein, tostaat e ra Godin, nerzh n'eus un bomina vo gwelet denez an den-se. Moarvat e vo ur sapre sprint war al linenn etre an daou-se, 6 segondenn diaes da adpakañ, met chom a ra c'hoazh 2 kilometr a en gant un diribin ouzhpenn evit ur paotr-kre evel Godin a c'hellfe servij evit adpakañ egile. Setu bon, matese vo gwelet ar sprint e daou ha daou e-giz warlene etre Damien Godin hag Christophe Laporte deus gant e roched ruz. Aoun neus mesta, hein, sellet ra trokein, n'eo ket sur de outa, mais bon, hag egile, me gavet din ba ou edo maro, menan kre kinan. Kre giz Hermar eo neuze Damien Godin, Andrei a ouiem dija, me gwelet e vez endro hirio amañ war henchoù Bro-Leon, peogwir emañ o klask adpakañ emañ o tostad endro, hag emañ o tostad deus Christophe Laporte, mateze e vo diaes dezhañ bezañ trec'h warnañ ar sprint, peogwir hennezh zo ur sapre kliant memestra war ar sprint, met memestra sapre abadenn deus perzh Damien Godin. Mais me soñj ar re all min ket pell war la Damien Godin, hein. Elle fait bien paket ba linenn diwezhañ gant un bennak derc'h trokein, hein. Laporte gav ket din ne veche paket. Ne gav ket din. Peogwir aze mein evel neil egile, an iman eus muiañ nerzh eo e c'hello mont war an a-raok hag a gounit, quoi. Pezh zo sklaer eo an hini neus graet ar muiañ strivoù etre an daou zo Damien Godin hag a zo bet e-unan da adpakañ re war ar penn a-raok 50 kilometrad bennak zo hag zo deuet a-benn da chom er strollad pad ur pennad, bet losket a vont ha deuet en-dro a drugarez da fed n'eo ket bet en em glevet an holl. Ha bremañ o klask c'hoazh adpakañ Laporte. Hennezh neus graet sapre kementad a strivoù memes tra hirio. Hein. Ya, pezh am eus gwelet eo an toull ma n'oa ket chomant er vunutenn hag an 6 pe 6 km ba ribin n'oa stanket nahe hag a me soñj en doa graet ma batre un tammig bihan re buan. Parce que pa vez graet traoù nahe alies vez reket kaout e penn a brav evit kemer nerzh en dro. Mais tostat, met egile, me kaftin digile zo treiñ deja da ziskenn al linenn. Ya, setu en diribin a jom evit an daou gourser hag adarre da bignad amañ war al linenn. Diez e vo da Damien Gaudin, adpaka Christophe Laporte, ur seurt contre la montre, hein, an eil war egile, hag e seblant memestra pod ar c'hofidiz bea un tammig kreñfort. An ae vo gwelet a-benn un nebeud segondennoù bremañ, ne jom nemet 500 metr bennak, a-raok fin ar c'hourz amañ e Lanniliz. 250 metr. 250 metr. Me soñj Gaudin ma ra eil e vo kontant kenañ, derc'h mintin me soñj ne ket bet kredet ne ket bet graet ar plas. Christophe Laporte war ar c'her divea, ur bern tud war al linenn. Ha setu anno an hini a vo trer ar blamañ. Christophe Gaudin deus a skipail Kofidis evit ar wech kentañ trer war Tro Bro-Leon. Dirak an hini oa bet trer en e raok, an hini oa bet trer war lene. Damien Gaudin deus a skipail Direct Energie. Ha setu bremañ ar sprint evit an trede plas. Ar sprint evit an trede plas gant de kourser bennak war al linenn. Olivier Le Gac, ra c'hoarfet. Belle course. Hein. Bien, Hugo. Alors, je suis très heureux, j'ai fait la course assez tôt. Et voilà, c'était dur, j'ai eu un coup de moins bien et après ça allait mieux. Je savais qu'il fallait tout seul devant, c'est limite mieux parce que tu donnes tout et derrière ça collabore mal. Donc je voulais vraiment sortir, j'en ai vraiment fait beaucoup, donc je savais que c'était soit je sors, soit c'est mort. Donc voilà, je suis très heureux. C'est vraiment une belle course et je suis content de gagner ici, c'est génial. Eh ben, chapeau an den, chapeau ar goaz. Evit, ya, e Christophe Laporte neuze dirak Damien Gaudin ha Jelle Manhertz deus ar Belgique, Hugo Hofstetter a pevar e plas, Rasmus Tiller hag a oa kouezet padal e oa war ar penn a-raok gant ur lañs mat a zo bet pempvet memestra deuet a-benn just dirak Olivier Le Gac. Ya, me soñj Olivier Le Gac. I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe. And yet a masterpiece, and yet I'm half diseased. And when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily. And leave the body of my soul to be a part of me. I do what it takes. Whatever it takes.